L'année se déroule pas à pas, au fil du temps et des saisons. Ainsi va la vie, elle est rythmée par le temps qui passe, le temps qu'il fait, ce que ça nous fait, comment on traverse les saisons, tous les âges. C'est vraiment comme ça que l'année se construit, simplement au fil du temps et des saisons. Elles sont comme un cadran dans l'espace et elles prennent forme. Elles te forment et te transforment, t'enseignent, te portent, elles t'aiment. Sur la roue du temps, on traverse de saison en saison, l'automne, l'hiver, le printemps et l'été. La porte de l'été, c'est comme la porte de la vie. C'est comme le début et à la fois la fin d'un cycle, une transition, un aboutissement. Il est certain que les saisons marquent le temps. C'est un moyen de se repérer, de ritualiser, de vivre sa vie dans des cycles qui nous font. Parce qu'en vérité, c'est le temps qui nous change avec les saisons. Les saisons, elles sont faites et riches des 4 éléments. La terre, le vent, l'eau et le feu, qui est l'ami amoureux, amant du soleil, de l'été, de cette période charnière de vacances, de mise à nu, de contemplation, de repos, de détente et d'élévation aussi. En été, tu peux être aussi à regarder le ciel, vers le haut, et te rappeler qu'il est le témoin de toutes les vies qui, avant toi et pendant toi, ont éclairé la vie, toutes les vies. Ce même ciel qui, bien que changeant au fil du temps, des saisons et des époques, a vu se dérouler l'histoire. La vraie histoire et toutes les histoires, toutes les civilisations, les communautés d'âmes, les règnes, connus ou inconnus. Toutes sortes de formes de vie. Le ciel en est le témoin. Il sait. Il est un amoureux de la terre. Il y est d'ailleurs fidèle et il ne l'a jamais quitté, même pendant les temps les plus durs, les plus rudes. Il a toujours été là. Le ciel et la terre travaillent ensemble au fil du temps, des saisons. À la porte de l'été, ce que l'on célèbre, c'est la vie. La vie dans son essence qui a pris forme. Imagine un peu les forces du vivant, ce qu'il faut pour avoir un jour créé le froid, le chaud, la pluie, la brume, la lumière, l'eau, les océans, les rivières, les cascades, la roche, les montagnes, la pierre, les minéraux, les végétaux, les animaux et tout le règne humain jusqu'à toi, être vivant, singulier, incarné dans la matière sur terre et béni du ciel, dans un corps de chair, parce que tu es fait des 4 éléments de la vie. Tu es fait aussi des 4 saisons à l'intérieur de toi. Tu es à l'image de la création et tu n'échappes pas aux lois de la nature et de la création. Tu es un enfant de la vie. Imagine ce qu'il faut de sagesse et d'amour pour que la vie soit là, pour qu'elle parle, pour qu'elle aime, pour qu'elle soit en mouvement et qu'elle perdure au fil du temps. En été,
nous entrons dans un temps de fête, un temps de célébration, de consécration à la vie, un temps de joie aussi, un temps où te faire heureux et joyeux dans ton incarnation, dans ton corps, hein. Parce que l'été, c'est le temps de la terre, c'est le temps de la matière, c'est le temps du corps, du physique, c'est le temps de la peau, du contact, c'est le temps de la joie et du plaisir. C'est le temps aussi de la simplicité, de la vacance et du repos, et enfin de la détente. C'est le temps de lâcher prise. Il n'y a pas à être qui que ce soit, il s'agit juste d'être qui tu es, dans la plus grande des simplicités, la plus pure des nudités. Offre-toi au soleil, à la lumière, offre-toi, abonne-toi, abandonne-toi, abreuve-toi à la source de la luminosité, laisse-toi être éclairé par le soleil comme par les étoiles, mais aussi par ton soleil intérieur. Laisse-le chanter, laisse-le rayonner, laisse-le vivre, laisse-le être, laisse-le allumer le feu en toi comme une hola de grande joie, des cellules qui se lèvent avec évidence, simplicité, gaieté, avec plaisir, une ronde de joie, parce que l'été c'est la fête de la joie et l'amour de la matière, l'amour de la terre, l'amour de la lumière et d'être un enfant et un peuple de lumière qui agissent au nom de la lumière dans la matière. C'est un temps de réalisation pour que tes rêves deviennent concrets, pour les matérialiser, les réaliser et manifester qui tu es sur terre. Et le ciel en est le premier témoin. Fais de ta vie ton propre ciel, ton propre univers. Un univers à part entière, singulier, unique de tout ton être et de tout ton corps. Alors oui, tu peux, si tu veux, faire des salutations au soleil, mais tu peux inventer toutes sortes de rituels. Sois créatif, trouve ta propre façon d'honorer ta vie et la vie qui t'a été donnée. Trouve tes rituels, invente, crée, improvise même. Peu importe, mais lance-toi et lance-toi dans la matière pour aimer qui tu es. Et puis remercie, lève la tête, regarde le ciel, les étoiles. Et puis remarque qu'il n'y a pas une étoile, mais des milliards et des milliards et des milliards et encore plus que ça d'étoiles. Tout ce que tu vois et tout ce que tu ne vois pas. Parce qu'il y a l'infini, il y a l'espace, il y a le temps. Alors dans ton temps de vie, dans ton temps de vie, dans ta saison de la vie, en regardant le ciel, ton propre ciel, qui est sous la coupe d'un autre ciel encore plus grand et d'autres cieux jusqu'à l'infini des cieux, dans la coupe de ta vie qui s'éclaire de tous les soleils du monde et de toutes les étoiles de l'univers, sur terre, dans la matière, par ton corps de matière et de vie, de tous tes organes jusque dans tes cellules, dans ta voix, tes yeux. Laisse rayonner, laisse briller, laisse vivre, laisse se voir la splendeur de ton être, la splendeur de qui tu es. Laisse-la agir dans la matière, concrètement et librement pour toi, pour devenir vrai et réellement de lumière et de matière. Laisse faire, laisse-toi aimer par la lumière, dans la matière, incarne, porte, assume, autorise qu'elle devienne ton maître et qu'elle fasse autorité sur ta vie et qu'elle t'éclaire. Parce que guérir et briller, c'est resplendir. Alors laisse rayonner, laisse faire, laisse être, encore, de tout ton corps, de tout ton être, comme pour toujours et dans tous les temps.